Baliktad. Baliktad. Dali. Ano ba? Dali. Ate naman, ate Tete. Dali, toktok. Galing yan, tumaktok ng paa pati. Saan yung pato to? Yung paa, bebe doon, yung paa. Paa, oh. Ang galing. Galing yan, oh. Baliktad to, baliktad. Dali, toktok. Ito. So, dali. Ito. Toy. Yeah. Toy. Kuha. Kuya. Toy. Baby, oh. Dali. Baby, oh. Paa. Baby, oh. Galing pati nakasabay niya yung paa sa kamay. Dali, bebe. Baby, oh. Kanta mo na. Baby, oh. Baby, oh. Baka butasi. Matibay yun, ano, matibay. Baby, oh. Baby. Oh, ayun maano. Si kuya. Tutukulan niyo pa isa para may tugtugin yung isa sa taas. Ikaw, si Kent dito, si Sheldon. Isa. Oo. Mamaya na. Pagbalik natin sa school at bibisa na kita. Mamaya na, kuya. Sean, ay sige, bala ka may mumu dyan. Bakit kulay pink?